Najkrestynujące godum, ja wiedzą, że tak bardzo Ekstraklasa! Nie, jest nazad! I to są nagrywy, nie? To se kameruje! Witamy serdecznie, no inaczej co nie do w teto graje dzisiaj w Kasiebę i świat baro redosno, bo Arka wróca do ekstraklasy, ale też w innych dyscyplinach i w innych karnach nożny bale wiele co dzieje. Rocimy baro serdecznie. A, ja wiedzę na co to dziś. Mesorech tejemy na lato z Dobrzyńcą, Kuelhani we Wielgi Wsi, Solarium, a tyś biele zna i bade bukse. Studio Kasiebę i Świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. W Kasiebę i Świat wsiedkłe dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano hurtownię Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Moment odzejazie wiele żołto młodrych komentarów, co pojawi tu płet tym filmika, płet naszym wedowka Teto Graje, w którym witają się z wama Krystian Ryskłewści i Adam Hybel. No i nie możemy od niczego innego zacząć, jak od tego, że Arka je w ekstraklasę. Nie wiem, jak kolcebie to wezdrało i on miał wątpliwość, choć ten sezon od początku był dobry, to równak, no tam te zmiany trenera, te rozmaite taci też kryzysy, może nie na boiściu, ale był ten boiścia, wskazywały, że mogło o to wszystko płepsać, że człowiek tak jednak nie chce zakładać, że bez Neusa nie robić niepotrzebnych nodzejów. Jak to w jedno kibice mają nadzieję, ale jak my patrzymy na to, co się zało rechli, tak, przez ostatnie lata, to ciężko było do końca mieć ten płekuj, że się uda awansować, ale jednak się udawało. Wiele przez ten sezon się zało, wiele zmian właścicielskich, nowy właściciel, który to wszystko uporządkował, także i na boisku to wszystko teraz fajnie westrzy i poza boiskiem to fajnie westrzy, ale teraz trzeba budować karność na ekstraklasa, już są transfery czekać już nowych ledzy, bo to jest inny, to jest ważny przeskok w tym, co my możemy uzrzeć na boisku w ekstraklasie i tym, co my chcemy uzrzeć na boisku w pierwszej lidze. Bo z transferama było tak, że było wiedzę w 8 sezonie, że jednak Arka stracała tę szansę na awans do ekstraklasy, co było bardzo rozczarowujące, bo od początku sezonu też bardzo dobrze ten sezon w pierwszej lidze i ma szedł, ale co nie udało i trzeba było zrobić takie transfery bardziej na zasadzie wecopani, bo one ten skład był taki szekowany na ekstraklasę, a trzeba było równak te kłeście płecąc i dostosować się do tej rówizny pierwszej lidzi, w której Arka jeść musiała stać. Tere mają przed sobą prawie ten czas kupiani nowych mionkarzów. Myślę, że Arka poradzi sobie też finansowo i skłeść do innej strony, żeby no, doskłecieć do tej rówizny ekstraklasę. Myślę, że pod względem organizacyjnym to fajnie west, że jak to teraz są nowy właściciel, nowy dyrektor wrócił, uszły prezes, który był prezesem już przed lata, jeśli Arka awansowała do ekstraklasy, Wojciech Petrkiewicz, on ma bardzo wielkie doświadczenie, dobył wraz z Jagiellonią Białystok Mistrzostwo Polski, także myślę, że to jest odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu. Plus ja mu ciety, że on bardzo taci skąpy, że on nie chce tych detków wiele sepać. Wszędzie jak Arka było, to tych wiele detków nie chce dawać, ale myślę, że wraz teraz te detki, wraz z nowym właścicielem i sponsorem małe te detki się pojawią i ci nowi miunkarze muszą się pojawić, jeśli Arka chce ustać tej ekstraklasy na dłużej niż Blues na jeden sezon. Tu przebyćmy ten mecz, który zdecydował we trzecim sezon, jeździ reje, ale ją matematycznie nie ma szansów, żeby Arka nie awansowała. Jak tę oceniwość przebieg? Ja był na tym meczu razem z decama z naszej Akademii Nożnej Bale. Jak ja mam rzec na ten mecz, to nie był jakiś wielki widowisko sportowe, jak ci można rzec Liga Mistrzów, o tym, którym my będziemy później gadać, ale też były emocje, były dwa rzuty karne, także grali do końca w pierwszej połowie, także wszyscy brumci padły w pierwszej połowie. Wiele emocji, szczególnie po meczu, jak wszyscy ledze wybiegle na ta murawa, także wiele sedzało już po meczu, także myślę, że Gdynia jeszcze może niektórzy jeszcze się dopiero budzą.
No bez wątpienia takie. Jeśli idzie to, co Arka zrobiła przez ten cały sezon, to tyś Baro dłudzi taci passe były tych meczów bez przeżniancy, a nawet bez remisów udawało się takich porapotkaniów robić. I to pokazywało, że po prawdzie no, ta forma była taką wyrównuną. To nie jest przetrowk, że oni są na pierwszym placu, to nie jest przetrowk, że to wszystko tak się ułożyło. Tak, pamiętam jak my Rechle go dali, jakby nowy trenera, tak? Przeszedł Arka, Fein, Dredzi, plac, trener ma wszedł ci prawie mecze do bety. Co oni robią? Teraz możemy rzec, że właściciel prezes mieli rację, żeby taci coś zrobić, żeby tego nowego trenera zatrudnić i jednak trzeba im przyznać, że to sobie im udało zdobyć, że oni myślą długofalowo, nie tak jak Blues, tylko teraz awansować, a potem coś sobie wymyśli. Także myślę, że to było z jej strony bardzo dobra uczba i teraz myślę, że teraz musi dalej udowodnić to, że on jest dobry trenera i potrafi z tego karna zrobić fajny karno z tych ledzy potrafi zrobić. Tu by mógł ktoś całą książkę napisać o tych relacjach w ostatnich latach między zarząda Arcich, teren są zmienił tyś, a kibicama. No przód uszły miewca Arci, no to był Baro poddawany wielkiej krytyce przez kibiców, później się to zmieniło, nastąpiło taci łedemkniancy, zresztą w kontekście jeśli później się przyścigły meczu, też na wici rzecie, ale teraz jetyś coś takiego, że ty kibicowie po prawdzie tracę lecerplewos. Ten uszły sezon, kiedy no było tak po prawdzie nawet cygniancy ranci, był ten awans i to było po prostu epicci przeżniancy na tych ostatnich kolejkach, to kibicowie no, mieli prawo ju nie być tak cerplewi. Myślę, że tym bardziej ten darenkę dla kibiców jest tu wort achtnieni. Tak, myślę, że kibice są bardzo achnione teraz, szczególnie jak był full stadion, tak? Można rzec, to był rekord frekwencji nawiązującej ledzy na meczu Arci, psiuda nigdy nie było, także myślę, że tyle ledzy, którzy na tym Arka byli teraz w niedzielę i uzdrzele to, jak fajna atmosfera panuje na tym boisku, na tym stadionie, więc myślę, że pierwszy mecz, jak Banze w Ekstraklasie, to znów Banze full stadion w Gdyni i ci kibice będą machniony, nie Blues na jeden mecz, na dwa, ale Blues cały sezon będą spiągać, bo wiadomo, że nie wszystkich meczów Arka nie do Banze, bo to Banze ciężko w tej Ekstraklasy grać, jeśli oni są pierwsi Beniaminkiem, także muszą też sobie uzbroić w cierpliwość, bo to tak nie Banze, że wszystko Banze w jednokolorowo, to jest per, to jest nożna bala, raz se wygrywa. Jak to mój Drech uczy, jak to Dzece uczył. Raz się wygrywa, raz się czegoś uczy. Także myślę, że Arka Banze wygrywa, co nie się uczyć. Tym bardziej, że Ekstraklasa też nie jest tym samym, czym była już parę lat nazad, choćby europejscy rozgrywci, gdzie te karne nie są taci do łetpadniancy w pierwszych gdzieś tam rzutach, to pokazywało, że no, ta Ekstraklasa to jest taka rówizna europejska. No można rzec, bo teraz my grają te nasze karne, grają w tej lidze konferencji. Przód jak Arka chyba grała, to jeszcze nie było tej lidze konferencji, tak jakby ten trzeci szczebel, można rzec, tych rozgrywków. Fakt, że to jest tak niższy szczebel, że to nie jest to samo, co Liga Mistrzów, ale również dawają rada. No dawają rada, można rzec, bo to też są europejscy karna, którzy tutaj my grają, czy Legia grała z Chelsea, czy można rzec, czy z Betisem Sevilla, Jagiellonia Białystok, który tutaj godał o tym prezesu, który tam robił Rechli. Także myślę tutaj, można rzec, że ta rówizna baro sobie wyrównuje ta liga. Też można rzec o tym, że Jagiellonia sezon Rechli grała na utrzymaniu. Ona zajęła chyba 14 czy 13 plac na 16 karnów, se ledwo co utrzyma, a na następny sezon zdobyła mistrza Polski i gra i teraz widzę, jak to fajnie grała w tych europejskich pucharach. Także to jest taka liga, można rzec, nie wiadomo kto z tym wygra, bo czasami ty możesz wygrać z pierwszym placem, a nazad ten przegrasz na następnej kolejce, ten przegrasz z ostatnim placem. Także w tej poliście Ekstraklasy nigdy nie wiadomo, co tam się wydarzy. I to tym bardziej bardzo ciekawiej bardzo łebzyrac Arka Gdynia w tych rozgrywkach na tej rówiznie. Jeśli wracające do Żółtomłodrych, jedna sprawa, no to też były te transfery z Arci Gdynie, na przykład Karol Czubak, który łedeszedł z Karna i to pokazywało, że to nie jest karno, które są dopiero na jednym, dwóch mionkarzach, ale po prawdzie oni są w sztandze grać, nawet ci tracą tych dobrych strzelców. To ty się, myślę, bardzo optymistyczny. Myślę, że Karol Czubak po tym ostatnim meczu Arci może mieć bardzo wielkiego kaca, że on nadszedł do tej Belgii. Wiadomo, może na końcu się deci zgadzają, ale teraz też oni też spadł do Dredzie Lidzi, to jego karno z Belgii, także on teraz też nie wie, co ma robić. Będzie grał w Dredzie Lidzi belgijskiej, może będzie chciał wrócić do Arci, może Arka będzie chciała go nazad przesygnąć, nie wiem, jak to się wydarzy. Myślę, że taci napastnik by sobie jedno tutaj przed Owarce, oni grają z tym jednym Sobczakiem, który tam jest, przeszedł Majchrzak wypożyczony z Legii Warszawa.
Także na pewno jednym z pierwszych transferów, którzy musi myśleć, dyrektor sportowy Nikitowicz, myśli, to szukać jakiegoś Mionkarza na atak. To jest na pewno pierwszy plac, niż na Ktoś pewno, musi strzelać. Ktoś musi te brumci strzelać. Nie bluzka rzutów karnych. No, ja jem płet skacony, bo ja widzę, jak to bardzo ciekawy sezon. Po prawdzie Arka Gdynia, no może tam sobie pokazać tak, że bardzo tym knopa do bici, może biotkować procem no lepszy ma. Tu sobie tak po prawdzie wszystko może wydarzyć. To jest jeden wielki merk zapytani i my na pewno będziemy sochantno temu przezyrele. Następna rzecz to insi karna z pomłeży Głeskasiep i tu no, na wielkie achtnieni zasługiwo choć byle weekend lezeno. 78 punktów prowadzi w czwartej lidze, a na drugim placu jest grom nowy staw, 62 punkty. To jest kosmiczna przewaga. Tak, to jest bardzo wielka przewaga. To jest trzeba rzec, że weekend w zeszłym sezonie spadł do czwartej lidzy z trzeciej lidzy, ale teraz sobie drodzy i nowy trener przeszedł i wszystko to sobie poukładał po swojemu i wszystko idzie ku temu, że oni awansują do tej trzeciej lidzy. To też jest, można rzec, to też jest wielki przeskok. No, każda liga to jest przeskok, bo tu jest plus ogólnie w naszym województwie pomorskim, a tu już mamy wyjazdy, są dłużsi, to musi wszystko być bardziej poukładane, większy deci. Wiadomo, że to są z tym wiążą, bo to są dalsze odległości, że trzeba jechać. To musi już być bardziej profesjonalny klub. Wiadomo, że weekend ma bardzo wielkiego sponsora, który za tym idzie, który te deci daje i to nie mały na pewno. Także myślę, że jak tutaj wszystko poukładane trenera, to poukładu też wiadomo, to trzeba myśleć już, oni już na pewno o tym myślą, co będzie w przyszłym sezonie, jeśli oni awansują do tej trzeciej lidzy i też jakieś wzmocnienia tutaj będą bardzo potrzebne, żeby to utrzymać, nie jako nierechli awansowali plus jeden sezon i od razu spedle z tej trzeciej lidze, więc to nie trzeba myśleć tak jak tu teraz, co to będzie, ale już oni muszą myśleć w przód, co robić, żeby się w tej trzeciej lidze utrzymać. To po prostu cała strategia rozwoju tego karna. Wiele meczów możemy tu przetoczyć, bo one bardzo dobrze weekendowi szły i z tyma karna ma z niższych placów, ale też z tymach ternych, gdzie tam próbują nadgoniwać, radzą sobie dobrze, ale Lezeno kontra Wejrowo, weekend Gryf, to był jeden z tych meczów jeszcze przed Jastrama, gdzie weekend rozgromił Wejrowianów 5-0. Ja obzorał pierwsza połowa na ziewłe i po prawdzie tam ciężko było nawet widzieć jako słudba, jak Gryf by mógł przedostać co na połowę procemnika i coś tam zbudować. Także widzieć je, że weekend jest zbudowany dobrze i jeśli idzie o atak, i jeśli idzie o obrona, i jeśli idzie o ten kontakt, jeśli idzie o przechwytywanie bale. Oni dobrze wiedzą, jak są naleźć w każdym sztuce, tak po prawdzie grę i w każdym elemencie. No tak, to już tam wiele doświadczonych Mionka żyje w Leznie, tutaj w Wejherowie też mu wiele młodych graje wychowanków wejherowskiego Gryfa, także to są karna na dwóch różnych etapach jakby budowanie, tak? Tutaj wiadomo, jak ci Gryf przódy grał w tej dredzie lidze, miał sukcesy, ale to tego nie utrzymał, to wszystko się rozpadło, teraz oni próbują sobie od nowa odbudować, a może teraz Lezno pójdzie tą drogą, może trzecia liga, potem może Drego. My go dali o Arcie, Arka grała z takim karnem, jak Termalika, Bruk Pędnieciecza, to jest mało wioska, tam jest 300 ledzy mieszkańców, tam też jest jeden wielki sponsor, tacy jak w Leznie, więc może Lezno powtórzy ta droga, ta stegna i pójdzie tą stegną, co Termalika, Bruk Pędnieciecza. To co do i to jest fajne w tym sporcie, że po prawdzie to nie musi być Warszawa czy Poznań, żeby coś tam zabiotkować i żeby pokazać co. Jeśli tu wracające do Gryfa i weekendu, też trzeba oddać Gryfowcom, że mają bardzo wiernych kibiców, bo mimo tego, że to nie idzie tak jakby się chciało i że oni bardziej mogą się wspominkami, to oni przechodają na te mecze i dopingują, także to jest coś wart achtnieni. Tak, to są wiadomo, że to są ledzy stąd z Wejherowa, to też jest największe miasto tutaj w okolim i siłą rzeczy on musi mieć najwięcej kibiców, najwięcej ludzi, którzy chodzą na ich mecze. Jeśli ktoś kibiceje żółto czarnym, to też koniecznie wpisz ta w komentarzach, my chcemy wiedzieć, skąd kamume kibiców, kogo dopinguje ta i jaci są wasze tu uwodzi. Jeśli stawające w nożny bale, teraz przechodzimy do europejskich rozgrywków, Liga Mistrzów, jak oceniwość te emocje już przed finała? No w tym tygodniu bardzo ciekawy mecze, Barcelona PSG, tutaj dredzi też półfinał, bardzo ciekawy, także myślę, że
to, co można wybzerać, to jest ta noźna bola na najwyższym poziomie. Może tutaj wiele kibiców w Polsce i Barcelony niestety mi się nie udało dobec. Inter nie może włoska piłka też i włoski Calcio to Segodo też ma wiele zwolenników, między innymi ja, ale ja kibicuję nie tej stronie, ja kibicuję drugiej stronie Turynowi, Juventus Turyn, także myślę, że fajny na Feintosów zero. Może nie ten poziom, co jeszcze w polskiej lidze, ale może kiedyś jakieś, można rzec, że tam 4 miątkarzy było polskich, nie wszyscy się pojawili na tej samym placu, ale Lewandowski, Szczęsny, Zieliński i Zalewski to są... Jeszcze Marciniak trzeba rzec sam za tyś. Jeszcze Marciniak, to sobie wiele kibiców nie podobało, w zasadzie, że na niego gwizdele fest w tym Mediolanie, ale jednak Inter dobył, także myślę, że jest zadowolony. Ale ja myślę, że Barcelona nie dobyła, bo brakowało jednego bardzo ważnego miątkarza. Czy ty wiesz, jaki to jest miątkarz z Barcelony? Jaki to może być? Ja chcę rzekać, że to jest bardzo kaszebskie nazwisko. Nie wiem. Quinda. Znasz? Quinda nie mógł zagrać przez kontuzję w pierwszym meczu, bardzo dobrze zagrał. 3-3 było, a tu w tym drugim półfinale 4-3 po dogrywce, także myślę, że ten nasz kaszepści Quinda mógł na tym boisku bez to inaczej było. Takie, bez Quindy to nie idzie. To tyle, jeśli idzie o noźno bala, teraz przechodzimy do ręcznej bale i tu wejrowści Tytanowie tyś idą, myślę, dobrze. Westrzód klabeli, na razie westrzód 7. plac. Do Becy w ostatnim meczu Rechli z Duńskiem też dobyle, tak. Tutaj emocjonujące znowu mecze, wiara emocji na tych meczach. Ja jeszcze nigdy nie był, muszę rzec na tym, ale myślę, że muszę wybrać na, jak to w tym Wejrowie, na ten, jak ci oni grają, czyli ręczne balownice, bo całą derwku są emocje, jedną brumką wygrywają, szczególnie u Wejrowie, także myślę, full zala w jedno tam je, także myślę, że baro rocimy do tego wszystkich, żeby zainteresować się tym karnym. Ostatnio z Młerąga 28-29 zdobyle 1 punkta, także tak jak tego dość, to są te emocje. A ja by też chcę uroczyć zwaju serdecznie do bezdrzeni skrótu meczu z Ubrzega Gduńsk. Tam ciężko biotka była o telizie. Rechli we Gduńsku, no dele poprawdze w Ciro Gduńszczanowie i temu Tytanowie byli bardzo zmotywowani, żeby w tym meczu biotkować. Chcemy o bezdrzec. Witam wszystkich Drechów. Na gorąco po meczu z Ubrzega Gduńsk na głysnej hale do Becy 47 do 38. Pierwsza połowa 18-16 błedy dla naju. Mecz gwes baro kibicom widzą, bo było soblewie chudci. Knopi z Ubrzegu poprawdze są wybieguny i fejn techniczno przerechtowany do sezonu. Nigdy so nie poddawają. Z ich udzela i naszych je zagwasnieni stolemny liczbę brumków. Tu minimum kibiców rozciażony, bo rezultat kosmiczny, decht jak skłeśbale. Co może rzec o meczu? W pierwszej połowie my wlezle fejn skoncentrowany w mecz, tak jak to było ustalone na odprawie. Później wlazło Chile z Kłepicą, nie rzeka się felów. Łesme sytuację w sum na sum, Brumkusz wybronił. 4 pianc mamy przerzucony i to sytuację belno dorobiony, zafelało wykończeni i rozciażeni na trybunach. To napędzał Ubrzeg Gduńsk, teren fejn biotkłewu i fejn zaczęle odrabiać stratę. Na początku nasz brumkosz Damian Nowosad fejn bronił w brumce, zanka temu było 5-0 dla naju. Fejn mu ma to zacięty, to potkani. My są musieli wiele w siatnie pogadać. My doszli do tego, że tam musi być wici upadku. Jedna persona, która na wszystkim prowadzi i musimy bardziej się skupić na tych ceskłowych sytuacjach. I grać jeść mocniej Rechli, jeść mocniej chudzy jak Ubrzeg. W drugiej połowie to dało fajny rezultat, ale było zostać tutaj, że 4-5 sytuacji, czyli Brumkosz na mało bronił, czyli zestam
Nimue Wesoci go prowadzeni ze stamu brzeg Piotkłewu, ale dzanka Damianowi fejn se udał odcidnąc pora balów i weszły fejn kontrę i tedy me weszli nad zesant z Brumkłewy prowadzeni. Belno, jojem rod, że cały karno grało w siatce miunka, że zagrele, nie było kontuzjów. Perzynka są bity, bo mecz był taci z biotką, chudci. Ale myślę, że w siatkę fejn weszło. Witam wszystkich drechów. Co tu rzec o tym meczu? Mamy baro głębok w pamięci to, co się wydarzyło w pierwszej rundzie w Gdańsku, gdzie my przeżnali baro Wesok. I na ten mecz my byli baro zmotywowani, co by ten mecz dobec i wielką różnicą brumków dobec. To się udało, 47 brumków, ale tak richtig my mogli cesnąć nawet jeść z desant, jak niewici. My byli to w stanie zrobić. Tako je ręczno bala, to je gra felów, peżna felów się wkradło, ale ścieżcy, że my dobele bez wątplewo to w 3 punkty ustały w Wejrowie. Na koniec kogwesja chcę bardzo podziękować wielno zjedzonym publiczności, jak wiedno waba osoblewi, doping był belny, to na i płedwig, ale do tego dobecji Bóg zapłać. Widzimy się na posobny mecz z Muerunga, ale to i po jastrach. Wsiedźcie go belnego na te jastra, zdrowych, familijnych jastrów. Łet tytanów do wsiedcich. Do ustrzeni. Łeb-Zyroś, tej to graje w Kasiebę i Świat. Tere mało pauza, ale przed tym bardzo serdecznie rociawaju do tego, żeby przerechtować co na to, co przed nama. Sportowe emocje, ja ci towarzę dniowi jedno te Kasiebów, temu co przezdrzymy, a tyś biegłewym rozegracjem, ja ci są przed nama. Pamiętaj, żeby subskrybować nasz kanał, żeby dawać spaja w górę. Jeśli chcesz, to wesprzyj naju na Patronite, a tere krótko pauza. Ale to jest to solarium? A tu już galotów mają, a wsiadci go. Ewele. No coś ty mają. Sromu te nie ma. Jena seja. Pochwalony Jezus Chrystus. Watumota to solarium, jo? Jo, bo ja so chcę palec, bo sąsad on mnie so chwali, że on był do Maroko jachuny, a ta ci fejdłe palony, on przeszedł. Ja so myśla, te diable, te mnie Niemcy so chwalił. Ja so tu fejnłe pala, ja mu rzeka, że ja był w Egipcie, o. Jo, ale ja widzę, watumota fejn, to aż tak świeci, jo, fejn to je, jo. O, tu idę kupić, bo ja chcę tym mojej na walentynci coś. Tu też taci... Ale to... nie, to jest za mały. A coś to je? To ani to na cece nie je, ani slotka nie zakryje. Weź i to na usie nałożę, co to i nie przewieje. O! No jo! Dobrzyńca, solarium Kuelchani, Wielgowies. Mumetyś Bielezna do kompanii i takowa wieta. Studio Kasiebę i Świat umeblował duet meble. Wejrowe sobieści go 241, Puck Wejrowsko-Pianc.
Dzień jedno Kasiebów to jest też sportowy święto w rozmaitych placach. Zacznijmy od tego placu, gdzie sama rozegracja nie była sportowo, bo w Bulsiewie było so fejrowani dnia jedno Kasiebów. Można to na naszym karnylu obezrzec, relacja z tego całego wydarzenia, rocimy serdeczno, żeby sobie obezrzec, a sportowy akcent też tam był bućka. To jest też jakoś taka tradycja. I już któryś raz z rzędu ta bućka se pojawia na dniu jedno Kasiebów, więc je baro ród, że ona tam jest, że są kolejne turnieje, przyjeżdżają nowe, karna se pojawiają i nie w jedno to samo karno wygrywa, także myślę, że to jest fajne, że można fejrować nie blues, można fejrować aktywno, można tak rzec, nie sedzeć tylko obzyrać, ale też aktywno brać udział. Wiadomo, były sporty jakieś karciane, są w jedno baśka, skaty i tak dalej, ale to se pojawia ta bućka i jest bardzo ród, że ona tu w Bulsiewie, tu w mojej rodzinnej gminie se pojawia. I to pokazywało, że ledze w każdym wieku mogą na taci święta przechadzać, mogą sobie coś dla se naleźć. Tam dobywca ma bele rowerowce kartuze, niejedni mogą być zdziwieni, jak to siopa nie dobyła. No, siopa nie dojechała i do temu, ale rowerowce też bardzo dobrze sobie radzą. Tak, dobrze, siopa, ja się cieszył, jak ja wręczył nagrodę, bo ja wręczył nagrodę, zależno to, że ja jem tu przedstawcą gminy Wejherowo, także ja wręczę nagrodę, że jak bardzo się cieszę, że siopa nie wygra, nie dobyła tym razem, a to tak dla sportu oczywiście, pozdrawiam wszystkich mionkarzy z szopy, którzy to webzerają, ale myślę, że za rok oni już tam nie podarają za to, że oni albo na zjeździe Kasiebów oni się pojawią, także to, co my rzekli, teraz oni już muszą dobyć dalej. No i to ciekume, co bandze sadzało, na pewno zjazd Kasiebów, na pewno Kasiebsko Liga Bućci i pewno jest insi wydarzenia, gdzie ta bućka bandze betno, ale wracamy do dnia jedno Kasiebów, bo on był może nie dokładno 19, nawet nie w tym tydzieniu, ale w tym łekwelim, w marcu były też taci wielci sportowi święta, tych większych karnów, tu wspomniele jest małe Arce Gdynio, no to ty się nud rzecłe Kasiebścim meczu, ja ci tam sołec był. Tak, takiego do teraz kolejny rozrządu tutaj w tym Arce se pojawi ten przyleżno co dnia do tych Kasiebów, Kasiebści mecz. Sołec był z Miedzią Legnica, Arka dobyła 2-0, także wiele tutaj ze szkół dzieci, które się uczą Kasiebściego języka przyjechało, także ze Straży Łegniarzowej, którzy się utożsamiają też z Kasiebizną. Także myślę, że to jest bardzo fajne, że taci płytkania se sadzają. Dlatego też myślę, czemu ten taci dzień jedno Kasiebów, czy ci dzieny zjazd Kasiebów se fajne ledzy pojawiają, bo ledzy są się utożsamiać, także spłytkać, pogadać po kasiebsku i myślę, że to jest bardzo uczba fajne, że też se ledzy potykają przy leznoce tych sportowych rozegracejów, tak jak czy było na Arce, czy tak jak też było tutaj, można rzec, w Sopotach przy meczu Treflu Sopot. I tu blues tak, żeby kronikarści obowiązek dofulować. Arka dobyła z Miedzią Legnica 2-0 na tym kasiebskim meczu. Treflowi nie poszło dobrze, z Norwida Częstochowa przeżna, ale 0-3 w setach 23-25, 18-25 i 22-25. No, jak widzimy, czasa niewiele felowało, żeby jednak ten set dobec, ale co nie udało i ani jednego seta nie dobele. I tu Jotyś rzekał o taci różnicach, terna to mnie inni ledze rzekle, na Treflu był roz na tych kasiebskich meczach Arci pora razę. Tej Josum może tak taci wiedzę nie mam, ale obserwacje niejednych ledzy są, jeżeli załe ta kasiebiznach terna tam je, to w Treflu ona je bardziej tako na zasadze my was tu wpuścimy w kasiebskich ruchnach, żeby to fejn wezdrało i teli. A Arka mota ci podchodani baro, że ona sama chce wysłuchać z kasiebści strzodowiście, co tam mo bec, jak to mo wezdrzec. Tam jak jest speaker po kasiebsku, to on nie je blues, żeby so przewitać i powiedzieć na końcu do uzdrzeni, ale poprawdze godo dokładno to samo, co ten polsko-językowi. Że tam jakby ta kasiebizna je traktowano na równi. To nie jest taki kwiotk do dekoracji. Nie? Ja jeszcze nie był nigdy na tym meczu w Treflu kasiebskim, a blues tak jak na Arce, tu był też, ja jednym jest z ledzy, którzy to zapoczątkowo można rzec ten kasiebski mecz, żeby ta Arka się identyfikowała z tą kasiebizną, więc ja wolę ród, że to się bardzo fajnie rozrosło i myślę, że to jeszcze bardzo będzie lepszy. Tak jak tego dość, tutaj jest rady znak kasiebizna przy Arce, którzy mówi, co se przedo, co je fajnie zrobić, co je warto zrobić, a może co nie, co je głupi pomysłem, żeby tego nie robić, więc zarząd Arci wysłuchuje ledzy, którzy są z kasiebizny, znają się na tym kasiebiznę i wiedzą, co je warto zrobić, pokazać dalszemu światu. Także mnie sam
mnie se marzy coś takiego, żeby ten mecz teraz jak Ekstraklasa będzie już webzrana w telewizji, tak wiadomo, to jest fajnie wypakowany, wiele ledzy to webzero na tym Kanal Plus, więc fajnie by było, żeby ten komentarz był po kaszebsku cały, w telewizji, nie blues tak jak tego do blues na stadionie, ale żeby to ledze w telewizji, czyli ostatnio był baro Wialdzi derby, mecz Wialdzi derby Śląska, no nie, to był, to przepraszam, to nie Wialdzi do Śląska, ale to był mecz Górnik Zabrze kontra GKS Katowice i cały fajny mecz po Śląsku kibice komentowali byli balownicy, którzy potrafią gadać po śląsku. I mnie sam marzy, żeby taci mecz po kaszebsku w telewizji WBS sobie, już nawet nie na stadionie, a może na stadionie, a potem sobie jeszcze raz odtworzyć i po kaszebsku, niech cała Polska ucieje ten język. Ja myślę, że tu wiele był ten nowy zarząd, który miał taką łudbę prosto, że oni powoływają Radze zne, gdzie nie są blues noleżnice arci, ale tyś ledze z Butna i to nie blues łeka siebie znajdza, ale tam jeszcze i do sprawów zdrowie, żeby ten taci profilaktyczny wymiar sportu pokazać i rozmaity taci Radze zne powstałe i tam je poprawdze tak, że ty ledze z Butna są mogą wypowiedzieć i są wesłuchuny, no bo Arka nie ma wszystkich rozumów zjadły i jakby nie ma co oczekiwać, że oni będą dokładnie wiedzieli, jak pokazać, jak łepakływać kasiebsko kultura na stadionie. Ja co docygam, że jak ktoś nie je kasiebą, no to może mieć jakiś stereotypowy myślenie, że to dyjmy ledzy w kasiebskich ruchnach jako z kapela bandze fejn i chleba ze śmełta. To tam tyś je, ale je tyś wiele taci moderny kasiebi z niej. To je myślę taci bardzo pozytywny. No dobrze, myślę, że przejdziemy teraz do następnych informacji. Tu jest taka ciekawinka, zanim wrócimy na Kasiebę, że Warszawa będzie gospodarza Mistrzostw Świata w koźbale 3x3 w 2026 roku. Ta dyscyplina ma swój mundial WET 2012 roku, także dość młody sport i myślę też ciekawie. Nie wiem, jak te ziejesz koźbalą i jak te widzisz ten sport 3x3. Ja też rzeka, że ostatnie Web0 były też ostatnie, to były Igrzyska Olimpijskie albo gdzieś Mistrzostwa własne świata w tej koźbale 3x3. To jest bardzo emocjonujący sport, bo to jest w lotce wszystko sadzeje, dużo sadzeje, flot szybciej zmiany, także Polacy ostatnio też tam fajny grele, wtedy taką już bala 3x3, więc myślę, że też wiele ludzi się tym zainteresuje, bo wiadomo, jak są wynici, jak fajna ciśkarno gra, to więcej ludzi się tym interesuje, więc myślę, że to będzie fajna impreza. I to, co myślę, wpisywał też w taki dzizdniowy sposób wzerani na sport. To młody pokolenie, które gdzieś tam dzieje na TikToku, na tych takich krótkich filmikach, to oni prawie chcą taki sport, gdzie są derch, co zdzieje. Gdzie nie ma tego westrzutka płela, gdzie ta bala je prosto przepychuno, ale derch musi so coś dzoc. Na przykład tyś to klatrowani są w góra po tych scankach, to jest też sport. Tam je 8 sekundów i po meczu, tak możemy rzec, bo to so dzieje bardzo chutko i temu możesz ten filmik łebezrzec, jak ta płelośka tam dobiło złoty medal czy coś, to te możesz uprzystępnić łebezrzec bardzo chutko. I tak samo z tym sporta. To jest mały płele, grę i tam praktycznie derchie sytuacją podkłesza. Myślę, że to jest coś, co młodych ledzy zachęcywo. Ja nie godzę, że te tradycyjne sporty mają iść w zabet, bo ja na przykład lubię, jak to jest rozcygnięty, jak to są długie dzieje, jak ta akcja jest budowuno, ale ta dynamika tyś je, myślę, takim czymś, co przecygo. Można rzec, że ta koźbala 3x3 jest tak obaro też podobne do Bućci, bo to też flot sadzeje, małe płele w miarę sadzeje, flot sadzeje, trzech ledzy też graje na 3 ledzy, więc to można tutaj sparłączyć nawet z Bućką. No w Bućce to płele je większe, jak tak policzysz, że 3, to ci błejście jak dorańczny bale, a nawet jeśli na dłeksi, to tam jest wiele bieganie, ale tyś faktycznie są chutko dzeje, bo tam jeden do dredzi płedowo i je bala w innym parce boiścia, także to je myślę, ta dynamika chterna je interesująca. Osobliwie jak życie małe halowi Bućce, to tam to chutko idzie i poprawdze tak to wezdrzy. Ale wracamy teraz na Kasiebę i na te biegłewie wydarzenia, bo załek na widzimy, że warenci co robią do tego, a kryły obrazowy warenci do takich butnowych biegów, no to mamy tu te są cyle. Tak, do Lebuka. Wystartował cykl Kasiebę biegają, który już któryś edycja z rzędu, już teraz nie jest Styganic, która ale to już jest ponad 10-15 chyba edycji, jak nie więcej, gdzie ledze biegają po kasiebskich terenach. Wiele się tego dzieje w różnych częściach, w różnych partach Kasieb. To możemy tych leżeć od Nordę po pełnię Kasieb i na Westrzutku, także to jest bardzo ciekawe, bardzo się cieszę, że tyle tych ledzy chce biegać i nie blues to jest dla zdrowia, ale też oni w tym czasie mogą ten Kasiebic nas zwiedzać, bo to też nie blues w miejsce, to jest po różnych lasach, w różnych terenach Kasiebu.
To, co ja kiedyś godu wedową jest w te graje, memu me tyś teren jest bardzo atrakcyjny i dla biegów, i do jachani na kłełach i tak dalej, bo memu me wielki przewyższenia i ledze z centralny poliści przejeździałem tu, chcą sobie pojeździć, myślą sobie, a tam do Młeża jada, to będzie równy teren, elegancko, a tu są okazywo, że to jest tak jak w górach, że czasem musisz te 30 metrów różnicę zrobić. I to wcale nie jest tak einfach, to jest bardzo męczący, ale tyś przez to bardziej emocjonujący i ciekawy, myślę, dla nich. Jo, no to wiesz, jak powstała legenda o stworzeniu Kaszeb, to wiesz, jak to było, także myślę, że tutaj wiele terenów, tak jak tego, i Płaszczyk, i górę, także to nie czasami tak einfach sobie pod ta góra podjechać, że dlatego tyle tych wpływów na sztrumość, na terowy boczec, że wiele razy na tych jeździ i to im pomaga pod tę górę wjechać. Jo, no ja prawie tu do studia dzisiaj jechał przez Remia, przez Śmelta, bo ja od tamtej strony wjeździł. I tak w jakimś momencie mi się ukazyło tako wysoko góra, że ja sobie myślę dole bok. Jak ja był wyjachuny gdzieś tam w tę górę, nie te noweści tam Tatra, ale te pewna niżsi, jakieś tam Beskidę, no to je mniej więcej ten sam sort krajobrazu, nie? Także no tam są te góry Markowce i tak dalej, to widać, że tam są te krajobrazy fajne. Jo. No i tyś następna rzecz to tyś parłancieni z Puertu z historią naszą, bardzo często dramatyczną, bieg piośnicki. To tyś woźny wydarzenie. Tak, to już w gminie Wejherowo to już jest tradycja, że w tym czasu się odbywa ten bieg piośnicy. Wiele ledzy występuje, wiele dzecy biegów w tym biegu, także to jest fajne, że można sparłączyć, uciec te dzecy nie bluz z książków tej historii, ale mogą sobie uboczyć ten plac, gdzie to wszystko są dramatyczne, te wydarzenia są działy. A przy tym dobrze spędzać czas, rozwijać się i półmaraton w Kartuzach. Tyś jedna z imprezów, o jakich tyś word rzec się bardzo. No tak, że to półmaraton to się wielka impreza, wiele biegaczy występuje i nie z blues z Kaszeb, ale z całej Poliści przyjeżdżają tu na Kaszebę, żeby występować w tym półmaratonie. No w tym siedcim Joblus żałuję, że jedna biegłowo rozegrację się skończyła pora dobrych lat temu. Pora lat organizowała Kasiebsko Jednota wespół z Wielgą Wsą ten bieg jednotek Kasiebów. I do Zecy był fajny bieg, bo on miał tesąc 238 metrów od tego roku, kiedy pierwsza nadciska o Kasiebach się pojawiła. Szkoda, że tego nie ma. Ja też szkoda, ja co rzeka, że to był mój pierwszy bieg, więcej miał wystartował. Ja przebieg ta trasa jest bardzo ród, że ja bez... Ale ta dla Zecy, jo? Nie, ta richtig, ta na 5 kilometrów to było, także ja nigdy jakimś wielkim biegaczem nie był, ale wystartował, bo to chyba pierwsza edycja w 900 jak ty goduś. Myślę, że to jest fajna uczba i myślę, że to bardzo fajnie, żeby to wróciło. Trzeba tutaj z nałożnikami kaszebscy jednotę pogadać albo z czymś innym ledzem, to żeby to chcieli fajnie reaktywować i ten kaszebski bieg zrobić nazad. A jak nie na dzień jednotek Kasiebów, to może na świętofane, 18 sierpnia, lato, to może ty się dobry czas na taci imprezę, choć wtedy kto wie, jak to cepło banza, to nie jest tyś nigdy dobry. No jak to gonowca se pić jak we żniwa, no a to ten czas żniwów. Dokładnie. No dobrze, my mamy zażniwiony w sieci tematy sportowy, także Bóg zapłać wam wiele razy za to, że was jest z nama, baro socesimy. Piszta w komentarzach, jaci jeść wydarzenia sportowe sodzeją, jaci aktywność fizyczna was zaczynota, bo je pogoda są warenci, nic lewe hadać z butem, także piszta tyś w komentarzach, jak was panzywo ta ten czas aktywno. A na dziś to wszystko, to graje jak w jedno w składze. Krystian Andrzej Skłepsi I Adam Hebel. Do uzdrzeni. Do uzdrzeni, do uciecy. Studio Kasiebę i Świat umeblował duet meble. Wejherowo sobieści go 241, Puck Wejrowsko-Pianc. A, ja wiedzę, na co to jest dziś. Mesorech tejemy na lato z Dobrzyńcą, Kuelhani we Wielgi Wsi, Solarium, a tyś biele zna i bade bukse. W Kasiebę i Świat wszystko dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlaną hurtownię Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wapłe mogota rozwijać Kasiebści Media.